מען פארציילט אז לימים געווען א סוחר וואס האט הערליך שיין מצליח געווען אין מסחר, און א חבר זיינער האט אים געפרעגט, זאג מיר וואס איז די סוד פון דיין הצלחה? האט ער אים געזאגט, איך קען דיך עס אויסלערנען, קום מיט מיר מארגן פארטאגס פיר אזייגער צום טייך, איך וועל דיך אויסלערנען די סוד פון הצלחה. פארוואס קענסטו מיר עס נישט דא זאגן? אזוי איז עס, קום מיט מיר צום טייך מארגן פירע פארטאגס. און אזוי איז טאקע געווען, די צוויי זענען ארויסגעגאנגען צום טייך פירע פארטאגס, און דער חבר דער סוחר זאגט אים, קום, מען גייט אריין אין וואסער. שוין, א וואסער איז אין וואסער. ביידע גייען אריין אין וואסער, און ווי אזוי זיי קומען אראן אין וואסער, נעמט דער סוחר זיין חבר און גיבט אים אזא push אריין אין וואסער אריין. און דער חבר try ט ארויסצוקומען, ער push ט אים צוריק, און דער חבר try ט נאכאמאל ארויסצוקומען, ער push ט אים נאכאמאל צוריק, אזוי אפאר סעקונדעס, ביז דער חבר האט זיך געשטארקט, גיבט אים א push אוועק, און ער געכאפט די אטעם, אה. רופט זיך אן דער סוחר, דאס איז די סוד פון הצלחה. אויב ווילסטו מצליח זיין אין מסחר, קיין שום מניעה זאל דיך נישט צוריקהאלטן, קיינמאל זאלסטו נישט אויפגעבן, זאלסט דיך קענען קעגנשטעלן די שווערסטע זאך ווייל דו ווילסט מצליח זיין. אזוי ווי דו האסט געוואלט לעבן, האסטו געטון וואס דו האסט געקענט, זיך מיך אוועקצושטופן צו קענען כאפן די אטעם, צו קענען כאפן די הצלחה, זאלסטו טון וואס דו קענסט, גארנישט זאל נישט זיין שווער פאר דיך צו קענען מצליח זיין. טייערע עלטערן, אונז גייען זאגן די תפילת השל"ה, אונז גייען בעטן פאר הערליכע שיינע דורות, די של"ה הקדוש מיט די תפילה וואס ער האט געטראפן פון די קדמונים, משל'ט אויס דארטן א הערליכע בילד פון הערליכע קינדער, א הערליכע שטוב, א תורה'דיגע שטוב, בעלי מידות, גומלי חסדים, אלעס זאל זיך גיסן נחת. אבער וואס פעלט אויס פאר דעם? ס'פעלט אויס פאר דעם אונז זאלן וויסן אז אונזערע קינדער זענען אונזער גרעסטע investment. און אין אונזער גרעסטע investment פאר דור דור גייען אונז אלעס טון אריינצולייגן כוחות אין דעם און גארנישט גייט נישט צוריקהאלטן, קיין שום מניעה וועט נישט צוריקהאלטן. און ווען ווען אונז וועלן אזוי לעבן, יא, וועלן אונז מצליח זיין מיט אונזערע קינדער. ווייל דער סוד פון מצליח זיין פון מיט די קינדער איז ווען מען וויל מצליח זיין מיט די קינדער. און וואס מיינט איך וויל מצליח זיין מיט די קינדער? הערטס אויס די חשוב'ע מעשה. צום חזון איש איז אריינגעקומען א חתן כלה משפחת קופטשיק, און זיי בעטן פון די חזון איש, רבי, אונז ווילן האבן הערליכע שיינע תורה'דיגע דורות, אונז ווילן מצליח זיין מיט אונזערע קינדער, דער רבי זאל ווינטשן אונז זאלן קענען מצליח זיין מיט די קינדער. האט ער די חזון איש אנגערופן אזוי, קינדער בעלי כשרונות קען איך אנווינטשן. מצליח צו זיין מיט די קינדער, דאס וועט זיך שוין ווענדן אין ענק. אויב וועט עטץ וועלן מצליח זיין, וועט עטץ מצליח זיין מיט די קינדער. יארן שפעטער, משפחת קופטשיק שמ'ט אין ירושלים עיר הקודש, תורה'דיגע קינדער, א תורה'דיגע שטוב, הערליכע שיינע נחת. און אפאר פרויען האבן אפגעשטעלט די רעבעצין קופטשיק און מ'האט איר געפרעגט, זאג אונז, וואס איז די סוד אזוי מצליח צו זיין מיט קינדער? האט זי זיך אנגערופן, כ'האב געוואלט מצליח זיין. זאגט זי, אונז ווילן אויכעט. רופט זיך אן די רעבעצין קופטשיק אזוי, אונז זענען אריין צו די חזון איש אלס חתן כלה, און ער האט אונז געזאגט, אויב אונז וועלן וועלן מצליח זיין מיט אונזערע קינדער, וועלן אונז מצליח זיין, ס'ווענדט זיך נישט אין זיין ברכה, ס'ווענדט זיך אויב אונז וועלן וועלן, און מיר האבן געוואלט! זאגן די פרויען, מיר ווילן אויכעט! רופט זי זיך אן מיט פערל ווערטער, הערט צו, איר אלע ווילט מצליח זיין מיט די קינדער, אבער איר ווילט נאך זאכן אויכעט. מיר האבן נאר דאס געוואלט! אה, דאס איז די סוד פון די הצלחה. גארנישט אין די וועלט קומט צו צו אונזער הצלחה מיט אונזערע קינדער. אלעס אין די וועלט וועלן אונז אוועקגעבן כדי מצליח צו זיין מיט אונזערע קינדער. אונז עלטערן דארפן זיך פרעגן, וואס געבן אונז אוועק כדי מצליח צו זיין מיט אונזערע קינדער? וואס טוישן אונז פון אונזער הנהגה צוצולייגן אביסל ערנסטקייט כדי אונזערע קינדער זאלן זען עלטערן מיט ערנסטקייט. אונז דארפן זאגן די תפילת השל"ה, מען דארף בעטן, אן בעטן גייט נישט גארנישט, אבער וואס טוסטו פון דיך? דער הייליגער של"ה הקדוש זאגט אז מען זאל פאסטן ערב ראש חודש סיוון, איך פארשטיי, ס'איז שווער צו פאסטן, אבער וואס ליגט אין דעם? געב אוועק עפעס פון דיך, עפעס א הנאה. איינער האט מיך אמאל געזאגט אז ער האט זיך געמוטשעט מיט א קינד. און ס'האט אויסגעקוקט ווי די קינד גייט זיך דראפעווען אין אידישקייט, האט ער זיך אונטערגענומען אז ער גייט נישט עסן עפעס א מאכל. און ברוך השם די קינד איז א ערליכע קינד, ער האט עפעס צוריקגעהאלטן פון זיך, יעדע מאל וואס ער האט עס נישט געגעסן האט ער געזאגט, ס'זאל זיין א זכות אז מיין קינד זאל בלייבן ערליך. געב עפעס אוועק פון זיך, האב נישט קיין מורא, לייג עפעס צו. ס'האט מיר פארציילט, כ'האב געזען די יסוד צדיק דער רב הקדוש ר' שלומ'קע זוויהלער זאגט, איינער האט מיר אמאל געזאגט אז ער שעמט זיך עכט, ווייל יעדן צופרי פלעגט ער ארויסנעמען א צייטונג און טרינקען א קאווע, אזוי האט ער געווען, אזוי האט ער אנגעפאנגען די טאג, מיט א צייטונג און א קאווע. און זיין בחור'ל זיינער איז עלטער געווארן און ער האט זיך געשעמט פון די בחור, האט ער אנגעפאנגען צו טרינקען די קאווע מיט א מסילת ישרים. אבער ער זאגט פאר ר' שלומ'קע זוויהלער אז ער שעמט זיך, ווייל ער מאכט זיך. ער האלט נישט דערביי, ער טוט עס נאר ווייל ער וויל נישט זיין בחור זאל זען אז ער ליינט א צייטונג גלייך צופרי מיט א קאווע. האט ר' שלומ'קע זוויהלער געזאגט ווען ס'קומט צו חינוך, וואס מ'טוט איז תורה לשמה, אפילו דו האלטסט עס נישט אמת'דיג דערביי. יא, ווייל דאס איז די יסוד, אויב מ'וויל אונז מצליח זיין מיט אונזערע קינדער, דארפן אונז וויסן אז אונז ווילן נאר דאס, אונז זענען גרייט אוועקצוגעבן פון זיך עפעס א הנאה כדי די קינדער זאלן זען א תורה'דיגע שטוב, תורה'דיגע עלטערן. טייערע עלטערן, לאמיר פועל'ן אלץ גוטס מיט די תפילת השל"ה, און לאמיר געדענקען אז ווען אונז וועלן וועלן מצליח זיין מיט אונזערע קינדער, וועלן מיר מצליח זיין.